Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. And we're ready here. And we're off. Both trying to climb the other guy's fingers. Oh, it's dead wrist press, I think, from India. Looks like she has hand position. Yeah, it is. It is a win from India. World champion in the Masters 60 kilos. Menteri Keterangan Sports and Youth Affairs, Kesorkar Jala uba Bantedor Lingdo, hak arfu etrik risau arajar arfuar, ulai kublai kerpang ya kong Margaret Patau, nakasnong umsning, kabala job ya katakamak siar, hak lumpung ya kun Master Women 60 kg left hand category, jong ke 43rd World Arm Wrestling Championship, kabala long ha Antalya, Turkey. Hak juk opor Menteri ulai kublai ru ya kasamla Angel Mary William Umlong kun siem nakasnong umlingka. Kabala job ya katakmar nong hakani keju kekerdan ya kun keti. Uba Bantedor ulai kublai kerpang khamtam uba Alexander Lingdo narilom jantia ubadon jingduna hagi dukhatmen. Hari ubala job ya katakmar nong hakakerdan standing man 80 kg hearing impair. Nakaliang kejongang sengoban pempawi ke so komen hadin mangayo ikani ke kubor kaba napadeng ki nongilit simbentas ya ka Saufulai mo. Arm Wrestling Championship ke belong hapo Turki. Napren kita i kong Margaret Patau belayo i ke gold medal. But kumju i weipat i kong Angel Mary William Umlong i belayo i ke bronze medal. But ke ba sungukemen bau Alexander Lingdo ubadon napren ke jing duna dukhatmen. Bamyo sungu bamla ban keren uyo i ke bronze medal. Kani kalong ke ba ngapen pau yang jing sokemen namar ngi nakaliang ka sports department ngila ban yarap yaki nak benta kan ke jing election benta handrai ka jing yarap jongi ban aimen si meki shoban lek bangila ikendu bangila pha ya ka kubor kitbok kedriang bat mentang yo kubor sokemen bakila yo medal nak benta ke state bat nak benta ke India hi nomor kili represent ni ke India handrai ka di ke burompat ya ke state ke jongi ke bakini kilawan ra ka medal. Kani kalong ke kabana kaliang junga penpau jing sokumen nakabenta ke sports department da benata ke government bat na sokumen kum sports minister bangi i bakini ke bro ki long shisha ki jing trang bagi jing kwa jungi banginang ra ka nam ke burom kam hak kami leka em kata te kadai ka ba hakmat do kanum la ban laj bat nginum la ban ong ba klem pendun buram pen kum ke buram ya kini ki nongil aka ki balawan ra syai ka namar buram bad ikatangin sapen kre nakaliang jongka state nakaliang jongka department jongi kamtam nakaliang sport department bakumnu bangin welcome ki kendalawan pai bangin pelongi kenja program kalom kenja facilitation program nakabenta jongki on the kila position ni